Oi, me a ungil e tia sils el mei er a rebek el chad e ungil beches el rak again. E tia el mo omes er ngii a Kausisechakl. A uchei er a ki bo momuchel e ak di lmuut el nguu tia el techall e mereng a suliu el mo sebechemiu el kuk tune in el mei er a Kausisechakl er chelecha el tia sils. E de nguu tia el techall e ki mo omtechei er kemam me ki mo oureng er a ungil el beches el rak me a ungil el ukeruul el mo er a rebluud me a el ngar er a ukeruul er a Taiwan e a obekul er a Kambes el ngii a ta er kemam. Kede medengei el uasei ng mla mo betok el kimei e di diak el mei e ng obang me ng ak kora di olengit er a ungil nglunguuch el mo er tir el ongalek, tir el odam me ng bo lsebechel a rebluud el mereched el mo ungil el merrei. Kede dirrek el kmal miss sel ungil el uldesuel me a osengel a Kambes el kirel a kabelment er a beluu er a Belau. E chelecha el sils e kede medengei el uasei sel mlo merek el sandei a ki ulutebedii a Kausisechakl er a ikel bla el tekoi el bla dekauklatk er ngii, me a ikel tekoi el ki mulasem el dekausisechakl er ngii er tia el mlo merek el ta el rak. E aki oumera el uasei ng mle klou a belkul el mei er kid el rokui. Ng di sel bo domes er sel review er a 2019 me a review er a 2018. El kemam a ulengit er tirka el oungerachel er kemam el chad er tia el blai me te release sel kuk ki bla mreview er ngii sel er a 2018 er a Capitol er a beluu er a Ngerulmud a mle background er ngii. Me a 2019 e almost el di osisiu a mondai er ngii el kabelment er a Belau. E le kede mo soiseb er a 2020. Me a doltirakl er a tekingir a rechad er a hospital er a 2020, sel kot el ungil el osengel a chad el ungil el osengel. Diak kabo high class me kal. A 2020 ngike el kot el ungil el osengel. Me lak mo nguu tia el techall e mo olengit er tirka el rubak el uasei ka me kuk te nguu osengiu el kirel a 2020. Me se ngera omomes er ngii, kede mo soiseb er ngii a kabelment er a Belau er a chelecha el mei el ta el rak. Kede medengei el uasei ng campaign year. A Belau a kumes er ngii ng mla mo soiseb er a ta er a kot el klou el tekoi er a sel kot el omuchel a beluu er a Belau el mei er chelechang. Kede mo host er a kot el klou el tekoi el bla el a rechad er a Belau a se kele bla de toumumii a derut, me ng ukai di ng klou el oberaod el chelungel a bla el ngii a beluu er a Belau er a 2020. Me ng sei kid a kora teletelel a program er kemam er chelecha el sils, aki omes el bedul uchei. Me ak mo olengit er a Mister Wilter el uasei ka mo ochotii osengem er a ikel mo omdasu me klou el tekoi el mo dubech er chelecha el 2020. E bo merek el bo ngirmang e dekausisechakl er ngii me a osenged er kid a berrused. E chelechang kuk diak dekausisechakl, kede omerrous. Me ka mo ochotii a berrused. Ng diak, ngak a kmal di lmuut el mo melekoi el uasei a tekoi er a mo issue er a 2020, kumdasu e ng lmuut el mo ultuil er a udoud, tekoi er a economy, tekoi er a compact a mo ta er a soad el bo dosaod er ngii er a almost every subject er Belau el kirel mo leadership a mo involve er ngii a sei kid el tekoi er a compact. Me ngak mo predict el ua tia kid a teletelel. A kumdasu a ikel omeruul el ngar er ngii er chelechang el ua tia kid, a kumdasu e ng mo melemolem el uaisei el mo lmuut er sel taem el bo lsebechel a leadership er Belau el ngodechii a direction er a uldasu er a tekoi er a politics me a issue er a economy me a tekoi er a government. A kumdasu e ng mo melemolem el meringel a lebo er ngii a open government el uaisei el llach el mla meruul el uasei lebo er ngii aika kid el tekoi. Le ng a kumes a ikel problem el ngar er ngii er chelechang, e a uchul me ng mo problem e mo betok el bo do review, ngii el diak el sal ungil a communication er a delongelel a regovern el chad, a government, me a rechad el ongedereder er tir. Ng telkib el mekngit a communication er isei me a lebebil e kede dulii a tekoi a debong me te cherebesul me kede mo chidai er ngii. Te nguu el mo er a tekoi er a budget, te nguu el mo er a tekoi er a compact, te nguu el mo er a tekoi er a housing. Ka di bo momdasu aike kid el issue. A uchul me ng meoud, ng diak bo dungil medengei a uldesuir a rechad er a beluu e mo meruul er ngii, me a dungil mong e ng mo metacherbesul. Me ng diak de sal mo sure a steps me a rolel a implementation er a program. Me ng uldasu a ungil, e ng di mo diak el sebechel el mo tmaut. Sei kid a prediction er ngak el kirel a 2020. Ng locha dirkak bo lsebeched el mo tuobed el mo remuul aika el tekoi el mo ungil a lsekum a ng diak de change er a direction er a teletael er a government. Sei kid e Moses a kuk uldesuek e kau. Kau kmo Moses. Me a ungil odosong e ungil beches el rak. Ng dirk mekngit a osengem. El mo er a rebek el chad el kuk bo sebeched el dmak er chelechang e me bo ksodak el uchul a kusiei, a lechub a kudar er chelechang a ngka el rubak a mo er a idung a sel 2020 me ka domes el mo er a 2020. E kemiu a medengei el uasei a belkul a uasei a osengek sel kmal ungil aika el leru el medad, el 2020 sei kid a. Di ngak a 2020 kmal mekngit a osengek. Me a uchul a kusiei me ng a lsekum kom kora omla el uasei ngike el rubak a ngera me bo er sel osiei, e sei kid a belkul. Mekngit a osengek me er a kirel chelecha el rak. Le ng soak el oureng el uasei ulekum ng mo sebechek el ua aike el bebil er a merekong el rak, el sebechek el kuk telkib el kmedesii el uasei ngera osengek a tekoi el mo duubech er a chelecha el rak, e ng kmal ungil. Ng di chelecha a kumes er ngii, ak miu. Me a le di bo kulasem el sel de miu a lechub e mekngit a osenged e de kora di melai er ngii, e kora di omes er ngii, me a le bo kulamt er ngii e desang. Sel tekoi er a mekngit el kar. Ngak a soak el omes el uasei chelecha el rak el 2020, e ng mo mesisiich a llach, mo mesisiich a court, mo mesisiich a ureor er a rebulis, el siraber, e merekong e mengelebus, e stop er a mekngit el kar er a Belau. Sei kid a soak el omes er ngii, soak el mei aika el class er ngak e mo mesang. Ng di ak medengei el uasei ng temel a sengkio. Me a temel a sengkio e tirka el merreder er kid el remurt el ngar er a obis me a mo remurt el mong a di mo meruul a chisir. E di mo kaukled, e meruul a chisir, me ng mo meringel er tir a oltaut a llach, e mo meringel er tir a meruul a llach, el ngii a mo meringel er a rechad. Me ng ak di oureng el uasei ulekum sebechek el mo aika el sei er ngak e mo mesa a 2020 er a tia kid el tekoi el mo mesmechokl e kumerang el uasei tiang a dirk kot el klou el mondai el chelebangel a beluu er a Belau er se er a tia el government a lsiseb er a 2017 el mei er chelechang e dirk klou el mondai el kirel el mesmechokl. Ongeru, ngak a oureng el uasei bo lsebechek el mesa tia 2020 el mo sebechir a rechad er a government me a rechad el olab a klisiich er tia el beluu el otobed a ouchais el mo er a rechad er a Belau er a ikel ngar er ngii el meklou a ultutelel el tekoi el kangkei er a klengar er tir el tekoi er a government me a omeruul er a government, e mo sebechir a rechad er a Belau el mo bleketakl el otobed a uldesuir el diak di el chad er a news me a rechad er a politics me a oltobed a uldesuir, a rechad er a beluu bo lotobed a uldesuir el kirel aika el tekoi er a beluu el kangkei er a klengar er tir. E tia kid sel mimokl el government sel ngar er a eungel, e sel lsekum a rechad er a beluu a medektang me a lechub e te dilubong, e di tir a merreder er tir me te di olab a rengrir, e di olab a ikel meruul a ikel sorir el mo er a sechilirir me a rechederir me a boket er tir, e sel mla metemall a beluu. Ng di sel lsekum a remengetekled a mo medengei el uasei a rechad er a beluu a klekar e medengei el uasei ngera ngar er ngii, e mo medakt er a rechad er a beluu me te mo meruul a ikel kirir el remuul el mo er a rechad er a beluu, e sei kid e kede mo er a melemalt el mimokl el government. Me sei kid a kureng el uasei ulekum ng mo sebechek el mo er a 2020 vision er ngak el mesang el uasei bo lsebechir a remengetekled el mo bleketakl el ocholt a ikel ngar er ngii er tia el beluu me a ngar er ngii a government, e bo lsebechir a rechad er a beluu el mo mesisiich el mo medengei e otobed a uldesuir el ua ikel ngar er a uchetemel a llach. Tia a kot el klou a ultutelel er a mimokl el government. Ongedei, el rak er a 2020 ng mo er ngii a sengkio. Me ngak a sei kid a chimo er a tekoi el telkib el kora bleketakl a osengek er ngii, e kemiu el rubak a klengar er a 2020 vision er ngak er sel mo, ika el soak el mo er a class er ngak, e di er sel mo er a sengkio el me ak melatk el uasei tia kid a mo kot el ungil sengkio er a beluu er a Belau. Le ng mo sebechir el kede mo remurt a mera el tekoi, el mo sebechir a politician, tirka el remurt el mo er a obis er a buai, el olecholt a klemerang. E otobed a uldasu, e merekong el kumes er tir e te kmal betok el mesisiich, e mellomes e ngar er ngii a skuul el chad, el mo sebechir el otobed aika me mo sebeched el ungil melilt. Me ngak a oureng e omes el uaseng, a sei kid a chimo er a tekoi, sebechek el uaseng bo kldmokl e a rechad er a Belau a mo ungil melilt, e ng mengetekled me a remurt el mo er a obis er a buai a mo bleketakl el olecholt a uldesuir, e kid a dirrek el otobed a uldesued, me kede mo medengei el uasei ngike el mengilt a dodengei el uasei a lebong mo mekerang er a eua el rak. E sei kid a, e merekong e a ongeuang a ikel klou a ultutelel, ta er a kot el klou a ultutelel el tekoi el chelebangel a beluu er a Belau er chelechang, sel tekoi er a mla dengki el oeak a sils. Le klou el mondai er sel merek el rak, e chelechang di mondai er chelechang, e ng di a llach a mlo tirakl el mlo er ngii a bid, me ng mla tuobed a ikel kombalii el mle 10 el mle bid, e chelechang di mle klou a bedechel, e mle kirel el ouchais er sel 11 el buil, e ng di te melderodech er tia el bid me a llechul me a teletelel me a tekoi el mla tuobed er a PPUC a se te mo ochotii el uase ngera el kombalii a bla lengiltii er a chelecha el mei el buil. Ng di sel osengek er ngii a uase sel kombalii er a France el engine klel a bo lengiltii sei kid el mo olterau aika kid el dengki el mer kid, sel lulkodir a rechad er a Senate er tia el merek el rak el mle kot el takai. Ng di sel domes e ng mla merserars a ikel kombalii er a ua Merikel me a ua Sina me a ua Taiwan me a ikel bebil er a beluu a mla tuobed, e tia kid a chimo er a ikel kombalii el dirk medechel, me a teblo el kombalii er a Huriping, me a chimo el kombalii er a Greece. E a kumes er ngii, e ngikel, e ngii me a domes er a uchul a sils, me ng ngmasech a sils, ng di mo er ngii sei kid. Ng di NG. Sei kid a bo leketkii. Me ng di sei kid e merekong e ngar er ngii a ikel teblo el mo klou el tekoi el mle sirabe el mo lmuut er a tutau, e kmal mechas a renguk er ngii, me ak kuk di melatk el uasei, kele sebechel el mo mesmechokl er a chelecha el rak er a 2020. Sel 24 el milion el loan er a ADB, el di kirel el mo meruul er sel baeb er a dak, me a ralm el ngar er a Irrai el mei. E mla imiit er a contract er a ta el rak. Mla mo ta el rak, e chelecha el sils e te dirk mengiis er a bedengel a rael. Me ng sei kid el teletel a contract er a ko, a kureng el uase tirka el mengetekled, tirke el chad el sirabe er a llach, mo ultutelel a llach. Bo lsebechir el sirabe el a domes er ngii, e ng mla imiit a llach. A rechad el ngiluu a contract el meruul er a project a ureor, a dirkak lerellii, e mla mo er a ta el rak. E bo modengei a rechad er a beluu el uasei, sel 24 el milion a kirel ngar er a Irrai el mei er a Oreor. Tia el baeb er a dak a mekikiongel. Chelecha el sils, e ng di ngar er a medal a Palasia el mo ngemelachel el ngar er eou er a eua el mail a klemengetel, e kede spend a 24 el milion er ngii, e chelechang mla mo meoud a ta el rak. Me ak kumes el uasei, e oureng el uasei, chelecha el rak, e bo lemeketiit tiang, e bo lemocholt, e dirrek el bo uchul e bo lemerek, mo merek tia el ureor. Sei kid me a chimo er a mo ulebongel a tia kid a osengek el soak el mo ngmasech a class er ngak e omes el uasei, sel 4 el milion el udoud er a Taiwan, el mo meruul er tia el gymnasium el mo kirel sel Ocean Conference er a ongeai el buil. E merekong e ak kumes a ikel babier er ngii me a tekoi el mla tuobed a uasei, te rullii el mo sebechel ngar er ngii a ongdibel er ngii, le rung e de klebesei, e merekong e mo merek e te lmuut el olutii el mo gym, el mo sebechel el blil a klechol. 4 el milion. Ngak a meruul a blai. Ngka el rubak, tirka el rubak a dirrek el mla meruul a blirir, te medengei el uasei, a 4 el milion el udoud a mle klou. Ng di a kudengei el uasei sel klungel sel gym el meruul er a 1998, 97. El mle ngar er eou er a ta el milion, e a lsekum te mo melodech er ngii er chelechang el mo blil ongdibel er tirka el mei er a Oceans Conference, e merekong e mo 4 el milion el lmuut el rullii el mo gym, mo blil a klechol. Ng ikel ng uldirkorek. E sel tekoi er a kemam a rechad er a Ruk a se ng fitikoko. Ng delongelel a klebelung me a dengerenger. Ng dirkak kisang a 4 el milion el ureor el mo uaisei kid, ak mereng el uasei bo lmo smechokl er tiang er chelecha el 2020 er a uchei er a conference. A kumdasu e telkib a mla imiis. Ng ngar er ngii a udoud el mo er a pocket er a hmunt a diak sebechel el diak. A lsekum ng sei a klungel a berredel a, me a klungel a udoud el mo er a ua tia kid el ureor. Ng di sei kid e merekong a kuk mla a touchakl e. Ng diak, ng di ungil ke, e le a berrous e, omerrous e, belutek a medad me di lebo. Sei kid. Ngak a, ak di mo ochotii a telkib el uldesuek e lmuut el meskemiu el kiong. Oi. Ngak a oumera el uase chelecha el 2020, a uchei er a lemo youth a government, e a special prosecutor a mo resign. Tia el prediction. Prediction er a. Oi. Le aika kid a ultuil er ngii. Aike el rokui el telemellir a rechad er a government er aika el merekong el elolem el rak. El mle tuobed er a obis er a auditor, me a mle tuobed er a news, me a mle tuobed er a ker me ker. A ua di el delekedokl el mer chelechang, e a di ta el rolel e ng diak el mekedmokl, omechiis el mo er a kmo ng ker. E tirke el rokui el special prosecutor el mla mer a Belau. A uaisei. A uaisei. Me ak predict er ngka el ngar er ngii le ng ngar er ngii a ikel report er a auditor el di ua el, ke di omuchel er a kusil se ng mo er a debul, mo diak doruul. Me a 60 year. Ngar er ngii a ikal meklou el case er a rechad er a kabelment er a beluu er a Belau el di lulab el me, el olterkid e om kekerei el buik er a Belau e mo telechakl er a telemall e te nguu a passport er kau, e ke skoio, betok a ikel omechiis el ksiik er ngii, di oba er a kabelment e ng diak. Kid tia el witness er a kabelment el di olechib a medal er a ikel case el involve er ngii a rechad er a kabelment. Prediction er ngak a uasei a special prosecutor a miis, Oleng resign e mo diak el ngar er a Belau, kede kuk mo siik er a beches, me a ikel rokui el mulerrenges er a ikal merekong el edeng e eua el rak el telemellel tia el kabelment a kuk di dengai el mo mechei, e kuk di mo er a history. Me sel tekoi el uasei me mengkar er kid a ngar er a bab el chad er a kabelment a locha a di medung e ng di mengkar er kid e ng di lak lokerang e ng diak a belkul a mengkar. Ng ngar er ngii a charmel a obekuk el bilis el mengkar er kid e ng di ng ulak. Sel debo ng di oteb e ngii a ulak e diak a rolel. At least el oteb. Me a klou a change er ngii. A kuk ta er a kumerang el uasei ng mo dubech er chelecha el 2020. Tia el 2020 conference a nguu a attention er a kabelment el rokir el mo cheroid er a rechad er a Belau. Rechad er a Belau a mo er a kemikl. Te omes er a simbung er a tutang ng mla nguu a osengel a kabelment el mo er a klou el tekoi el bla bo lechelebangel er ngii a beluu er a Belau. Biggest ever. Me ak medengei el uasei a rechad er a Belau a mo er a kemikl er tia el tekoi. A ta er a predict er ngii er chelecha el mong a re candidate. A ua ngak a berusek ngak me a Ngirmang. Tirke el rokui el mla locha ngklel el mo er a vice president me a mo er a president. Me tirke el rokui el kot mo senator el sorir me a re mo delegate el sorir a klou el amt. A kmal diak a kakerous er ngii me aika el state government. Se er a politics. Te kmal di mo melekoi ikel soad el orrenges. E aika el rokui el tekoi el dulekoi er aika el merekong el eru el rak a diak a ta er ngii el mo part er a politics er a klukuk. Okay. Ak base er a already ng mla muchel. Kede uasei ngka kid el candidate a somam a lebo el elii ng milkerang mekerang. Ngka kid el candidate a somam a lebo el ng milkerang mla mekerang, ngka mla mekerang. Ng diak a uasei, ngerang mo meruul me ak medengei el uasei, kede kuk mo mebed er a tripit a tekingel a obekuk er a tosi. Kede kuk mo olab a chirkid el mo sengkio er chelecha el merael mei el sengkio. Me a chibenged. Sei a kumes er ngii el merael mei el ng ngar er ngii sel tekoi el dul blechoel el domerek er ngii el uasei aika el politics el merael mei ng mo solve aike el mondai er kid, a prediction a uasei ng diak. Aika kuk tia kid el ta melekoi e ng di mo choit e tir a mo olsiseb er a beches. A ta er a base er a prediction er ngak tia el dirk mlo merek el llach el milkedmokl el kirel a Social Security. Di tirke el oureor, di tirke el chad er a chemtang me a benefit, e a dependent me a rokui el chederir a diak. Sei kid a base er sei kid e mei er a klukuk. A ta er a predict er ngii a uasei a Chief Justice a mo merek el Chief Justice. A rektel a mo diak el sebechel el omelemii a ngerchelel. Sel llach er a beluu er a Belau a uasei ng di Chief Justice el mo er a kodellel. Me ng diak tung metkung a Chief Justice. Ak uasei ng mo medengei el uasei ng mo diak el sebechel el lmuut el oungerachel er tia el kmal klou el ngerachel. Me ng mo sebechel el mo metengel. A ta er a kmal ngar er bab el prediction er ngak el merael mei, Ngirmang, a tekoi er a siukang. Ak medengei el uasei tia el siukang er a Belau me a tradition er a Belau a medei. Ng di merael bo mad. A lsekum ak medengei el uasei a remerredelel a kabelment er a Belau el oeak a klobak, House of Traditional Leaders, sei kid a title er tir. A mo politics e obes a ngerechelir, me tia el siukang me a politics a di merael. Ng di merael a politics el elebii a siukang me mo diak a belkul a siukang er a beluu er a Belau. Mo part er a politics, ng diak a sel teletael el dulungeluolu er ngii er aika el merekong er a kumes er ngii, it's diminishing. Merael mo diak. Sel kisa el klungiolel a chelecha el 2020 el mong, a tekoi er a tourism a merael mo er bab. Aikei a kesai el prediction er ngak. Ng ulemuchel er chelecha el sils e ng ngar er a headline er a Tia Belau el uase a tourism a conquer. A start er a omuchel er isei e ak medengei el uase a tekoi er a tourism a merael mo er bab. Aikei a kora kesai el kuk uldesuek e ke me klou el meskau a olkiung, Mister Wilter. Ng diak, ngak a ng diak predict el kmal ua ngerang le ng a kumdasu e ng de predict e ng kora base er a uldesued me a ikel doumera el tekoi. Ng di ikei ki kanai er tia el tekoi er a Belau. Ng bai kired el uasei ng mekerang e mekedmokl aika el tekoi el bla dochob, aika mla me tuobed el tekoi. Me ak bai uasei, ng diak predict, ak di olengit er tia kid el tekoi el mo er a rebeluu el uasei tia el government a kmal mera el government er kid el rokui. E ak lmuut el mo repeat el uasei ng diak el sebechel el mo er a ikel soad, me a lechub e bo lolengeseu er kid el mo er sel soad, a lsekum e ng diak bo domuchel el omekngerachel er a rechad el mo er a deruchall el uasei aika kid a soam, somam a lemeruul el tekoi. Le ng a kumes er a politics e Moses e ng ua tia kid a teletelel. A klalo el ngar er a diak sal chad er a politics, me ng diak kudengei, ng di sel kurrenges er a recandidate e te melekoi el uasei mngikak el mong, ak mo olengeseu er kau. A lechub ak mo olengeseu er kemiu. Ng di mengit er sei, ng diak el dul me ak mekerang e bo kulengeseu er kemiu. Me sei kid a problem er ngak a sel kumes le ng sel lebo a chad e ng di kiul a betok me kede mla bai, kede mla mo olengeseu er ngii, ng mla mo diak lolengeseu er ngii. Sei kid a kuk osengek er ngii. E melemolem el mo er a 2020 el uaisei, ua ikel molekoi, a lsekum a rechad er a beluu a diak bo lolekoi aika el tekoi el uasei tia diak lungil me ng debo er tiang. A tekoi er a siukang a diak predict a kuk uasei. Ng diak el kirel metemall a lsekum a constitution a bo dotireklii. Ng di betok el omeruul el mla dubech el kirel a tekoi er a klobak me a tekoi er a democracy, a kumdasu e ng mla meet er a constitution. Le ng a rechad el ngar er a tekoi er a klobak a kuk osengek er ngii me aika el issues el me dum, ua ngike el mechas el mo er ngii a problem er a mo melakl er ngii me a rubak el kaiuribech a dui me a ngerang. A tekoi er a politics a uchul a kumdasu. Ng diak el lolemolem er a constitution el uasei kede mengeluolu er a tekoi er a siukang. E a siukang a di, te di advice er a remerreder el ua president el uasei alii, tia kid a mera el sel route me a lechub e ng sel uchelel a tekoi er a siukang me ng diak el kired el mo cheroid. A rechad el ngar er a ikei kid el ureor me a lechub e te rubak a mla mo sorir el mo er a democratic government, el mla mo sorir el ngar er a chelsel a Congress er a Belau, el sebechir el dirrek el sorir el ngar er a omerreder er a mengedereder er a rechad er a government el milengilt er a rechad. Le ng kid tia el omes er a medad el mla mo er ngii a ngodech el leadership group el sebechir el influence er a beluu me a rechad el oureor er a government el uasei tia kid a rael el dokiu. E sei kumdasu e a president a nguu a oath el kirel. Me ng sebeched el melai a uldesuir a rebek el chad. Engdi sel el mo decide el uasei ngera a bo dokiu ngii el rael, a ngar er ngii a kuk ta er a teletael, ngar er ngii a Congress er kid, ngar er ngii a president, Congress a teblo el blai er ngii el meruul a ikei kid el tekoi. Ng sei kid a di sebechel el predict er ngii a sei a tekoi er a compact a mo issue er a 2020. Le ng ulemuchel el kumes e ng diak el sal otireklii a uldesuir a rechad el ng dirkak bo dodengelii. Me ak di omeklatk el uasei alii kid a mle tela el taem, seven times el bo sengkio er a compact. Le uchul me ng mle uaisei, ng mle one side el tekoi a merael er ngii. A ua a rechad er a Merikel a kmo se tia kid a somam, me ng kirir el meruul tia el compact er kemiu el mo alter er tiang, ng dimlak loker a uldesued e de mo. Me a uchul me kede mla ida er ngii el mo er a kort e menga. Me a kuk kau uldesuek me ak di dulii e Joel a tia kid. Tia el issue a kmal klou a belkul. E ng di ngera me ng klou a belkul, sei kid a issue el kumdasu a rechad er a Belau a kirir el mo medengei. Ngera uchul e ng klou a belkul, kede di mo mla udoud. A lsekum ng uaisei e ng di soak el omeklatk er kid el uasei kid a mla ta el dengai a betok el udoud er tia el document. E merekong e mla kmeed el mo diak. Me ak kora di oker el uasei, ngera me kede mo, ng soad el lmuut el mo ngmai a betok el udoud, e a lsekum kede soad sei, e ngera kede mo meruul er ngii a uchul me kede mo mla betok el udoud? Ng soad el di ngmai el mei ousbech e merekong, e kid a di melemolem el diak de independent, el fully independent. Sei kid a kumdasu e ng mo klou el issue el lsekum e ng diak bo dungil oderir a tekoi el mo er a rechad er a beluu, e ng mo meringel a approve er ngii. Me a bai uldesuek, sel uldesuek a uasei, kele ungil el mo er ngii a proposition el mo er a November a 20, seng 25. Oh, 24. Oi. Diak, diak. El a bo er ngii a sengkio. El 2020. Oi. El bo er ngii a proposition el mo er a beluu el uasei, ng somiu a deluut el renew a compact. E a lsomiu ngera uchul, ngera. Bo er ngii a telkib el education el kirel. Le lsekum ng diak, e tirke el mo smodii el uasei tia kid a soad el mo er ngii, a dirk bo dolterau er ngii a rechad er a beluu. Le ng uaisei, uaisei diak. Te dirk mo ratify er ngii a beluu. Me ng sebechel el mo er ngii a problem er isei. Me sei kid a uchul a kuk uasei, ba le bo er ngii a uldasu el mo er a ballot, me sel bo de sengkio er a November, e bo de mark er ngii el uasei, ng di uaisei el tekoi er a constitution every 15 years, e ng telang e kede oker er a beluu el uasei ng somiu a lebo er ngii a convention. Ng di hale kbeskau tia kid el, tia kid a osengel a kabelment er chelecha el taem. Ng uasei a le ki bo mtemtemei a rael, me ngike el beches el mo president, di lenguu a sidosia er ngii, me a tia el rael ki bla mtemtemei el omekall er ngii. Ng diak, ngak a kuk uasei, a lsekum ke kuk merekong, e becherei bo er sei Moses, e becherei a chad el kuk mei me bo lolib a. Le lsekum ke bind er ngak el ekong, e diak el soak a ikel bla meruul, e ak mla melecha a chimak, e diak soak el mekerang. Ng ngar er ngii sel tekoi el mo er ngka el ta er kid el uasei, kuk tobedang, e dirk oldasu. E dirk oldasu. Diak, diak. Diak, me ngak a kuk hale kuk bok. Oi, ka mo tiang. El a, ngak a mo soak el mo ngmai aika el class ngak e mo. Aki mla meketii a madam. O, kom mla meketii, mla mo se el kid. Ngak a mo predict a kumes, el a kumla el uasei a mengeteklel Belau er chelecha el sils a 90% er tir a ngar er bab er a okolem a rekrir. Me ak predict er tir el uasei, betok er tir a lmuut el mo mechuodel, me lmuut el betok a rekrir, e ng ngar er ngii a mengeteklel Belau el mo mad, mo loia a kasecher me a chuodel er chelecha el rakt. Me a tatak, tirka el dodengei el mo er a odak, me a ua telkib er a temek el dirk ngar er ngii a kulekoi er ngii. E tia, ak dirrek el predict el uasei, tia el teletelel a mengeteklel Belau er chelechang, ng di meeting er a hotel, e a cheldecheduch er a restaurant, e ngar er a trip, e kede omes er tir a TV, e diak el bo er a beluu, me ng cheldecheduch er a rechad er a belurir. Ak predict el uasei a rechad er a beluu a palm er a ridang er a mengeteklel tia el beluu. Me ak predict el uasei, te locha mo March, e ngike el mo leader er tir ngka kid el rubak. Ngka kid el rubak. Hal, ke di mesaod er kau el mo lekoi. Ngka mo leader er a. Mo er a odau. Ak predict el uasei, tia el housing project, a ikel 15 million, a mo tuobed er a rak, e ng mo tuobed el rokui. Le tia kid a uchul. Tirka el remurt el mo er a obis, a metik el uasei tia sel kot el merael el uldasu el bo moldubech er ngii, me te mo remurt el olengeseu er a rechad el mo meruul a blirir, me aika el udoud a mo di chelecha el rak e ng mo diak. Ng mo ungil, ng di sel kuk ua se a blai a meruul, ng diak, te dob er ngii a mo meruul er chelechang a dur a 2021 el mo er a 2024. Kau kbo. Diak, ngak a di melemolem er a tekingek. Tia kid a kuk message er ngak el soak el dulii el mo er tirke el ngar er ngii a interest er tir el urael el mo president, vice president, me a mo er a olbiil. El uasei, kede kmal medengei el rokui. Ng diak di tia el program er a Kausisechakl, te mesaod er ngii a rechad er a Congress, me a leadership meeting te mesaod er ngii. me a president office me te mesaod er ngii. Kirel aika el mondai. Ak melekoi aika kid el tekoi el ikel kmal kumdasu e ng meklou a belkul. Tekoi er a pension plan, social security, tekoi er a rolel a food security, ikel ulemuchel ngka el president er chelechang. Ng di mlo ngmai el mei me ng mechei, e te mei, me ng dirkak el bo loureor. Me ng kirel, a kulengit er tirke el mo er a deruchall el uasei, please, e bo mdengchokl e bo mruul aika el tekoi er sel first el term er kau me a lechub e ng first year er kau. E bo kuk mo lib a beches el program er kemiu, le kumdasu e ng diak a beches el program er Belau. Aika kid el cherodech, aika kid a program. Tekoi er a melekoi el uase, kemiu el ngar tia el diak di mo maus, mtobed el mo, diak mtobed el mo maus, me mtobed el mo remurt el mo Congress mo president. A lak em interrupt er ngak. Ng diak el sebechem el meruul aika el tekoi a lsekum ng diak mngar er aika kid el deruchall el ngar er ngii tirka el. Kau tia el dirrek el di oumaus e diak el sebechem el mekerang. Diak, me ak uase, bai bo mruul, bai bo mko social mong, mko el mo taut aika. Ngak a mla mo merek a temek, me ak mla explain er kemiu el uase, kid el teua, kid el tedei. Ng diak, kemiu a dirk ngar er ngii a klisichiu, ngak a kede mla mo rubak, ak di mengelel e merekong. Kid a kuk di melekoi a experience er kid el di tiluu er ngii, e mlo medengei el mo ngera a mle mekngit el omerellek, me a lechub e ng ak mle mechitechut er ngii. Kede pass er a baton. Me kede pass er tia el tekoi el mo er a chad el mo bal uasei, aika kid a ki bla fail er ngii me ng bo lerellii. Sei kid a. Le ulak melekoi el uaisei, e tia kid a tekingek. Omeruul budget a kmal sebechel accommodate er aika el tekoi er a pension plan me a ngerang. Ng kmal di or a chad el mengedereder er ngii me a priority er ngii. Me a kulengit er tirke el mo merreder er kid el uasei, ng a priority er kemiu el mo ultuil er a ikel priority er a rechad er a beluu. E lak bo er a deruchall e mtobed el dimlak msolve aika kid el problem er a rechad er a beluu. Sei kid a message er ngak el mo er tirke el mong. Ngak sei kid a kumdasu er ngii a dirrek el chelecha el sel take over er a system, tia el democratic system er chelecha el 2020, a leadership meeting. Se diak el ulsiseb er a ngii di el branch er a government er a Belau. Me a diak el llach. Me a diak el llach. Se klechedaol. Se klechedaol. Sel kumes er a government er kid e ng mla choitii a role er ngii a Olbiil. Me a executive branch e ng mla choitii a role er ngii. Me a re governor me a rokui e mla rullii a chimo el cheldebechel el dolekoi er ngii el uase leadership. E mo me te di dengchokl el di mesaod er a, e ak base er se kid el prediction er ngak aika kid el mla dubech. Ngike el delegate el ngodech a uldesuel er sel leadership meeting a mo mechokl. Hal, hal de. Kemiu a mla rullii. Diak, mla mechokl, mla mechokl. Senators a mla mechokl. Hal, hal de. Tia el molekoi er ngii a kmal mesisiich el tekoi, hal e kulekoi el uase ngak a support er a leadership meeting. Ng di ng diak el oureor el uaisei. Ak melekoi el uasei, se uchul me ng meruul el tekoi a kumdasu. E a lsekum ak kcheleuid e kemam, a kumdasu e ng uai a lolecholt er a rechad er a beluu el uasei, a remengeteklel Belau a dmak e meruul aika el tekoi. A question er ngak a uasei ng kmal ungil el omeruul sei le ng mo er ngii a consensus er a rebek el merreder er a cheldebechel me a rubak me a rokui el chad. A di ngodech er ngii sel uasei, aike el sorir, ng sorir a rechad er a beluu. Le uchul ak nguu el uaisei, e le te ngar er a leadership meeting el mesaod a betok el tekoi, e ng di program er kid a ochob a tekoi el chad er a beluu a melekoi er kid el kirel a ngerang, pension, kirel a budget, kirel a. Me a uchul ak melekoi el uasei, ongtik el mo er a rechad el mo remurt el mo er aika el deruchall. Bo mnguu a leadership meeting e ng di ungil. Ngii di kelel ungil me a mo er ngii a meeting er kemiu me a rechad er a beluu e debo er a leadership meeting. Ng diak le hal e kbeskau tia kid el uchul ak uasei ng mekngit a leadership meeting. Oi. Sel obo er a ikel leadership meeting. E a lsekum kom mtechei er a Irrai. E a Ngiraked a ngar er a meeting. Ng diak el sebechem el mekerang. E aika el teblo el tekoi a dmak. Ng diak el kired el odak el di te mla dak. Me sel omdelegate er a Oreor, e bo er aika el meeting el ngar er ngii a Ibedul. Omdelegate er a Melekeok, e bo er aika el meeting el ngar er ngii a Reklai, el ochotii a uldesuel a Reklai, omomdasu a uldesuel el terongesii. Me a lechub e ng ngar er ngii a klisiich el mlo dosei. Ngak tia el, te tomellii a llechul, le om senator ng diak el kirem el oumeeting kau me a delegate. Ng diak er a llechul a kabelment er a Belau. Kirem el otebedii a uldesuem, me a delegate a otebedii a uldesuel, e a bo lechau a ngar er ngii a dolekoi er ngii el uase conference committee. Loltirakl a llach me ng kldmokl er tia el tekoi el mo tekoi. Ng diak di debo dedu el uasei, ng uaisei, oi, ng uaisei, tia el tekoi er a bai er a Honto, diak el tekoi er a kabelment. A uchul me ak mo sei, sei tomellii a kabelment. Diak, se kuk uldesuek. Ngak a kmal mo uldesuek er kau. Kmal mo ta el mo, e melekoi, tia kid a, ngak a kmal, ngak a oumerang er a cheldellel a omerreder er a ngii di el beluu er a beluulechad el mo dmak e mesaod a tekoi. Di ng kirel uaisei. Kid a kmal mekekerei el beluu el kirel dmak. A di sel kumes er tiang, e te mo dmak, el di for purpose a di mo melisiich a uldesuir a ngar er a, tirke el ngar er a bab el chad. E a kumdasu a speakers, me a governors, me a rechad er a olbiil el lebong, e ng kirir el mo lomtechei ikel kuk ngar er ngii el uasei aika kid a uldesuam e ki bla meruul, me aki me otechei tia el cheldellel, mo sebechel el mo ikal, e kumdasu a se ng ungil er a Belau. Me a kumdasu sei kid, e merekong e ng di kuk kirir el kael el mo er a ikel ngar er ngii, e meruul a ngerechelir. Ng diak el, tirka diak el ta er a ngerechelir. Tirka di ua ngerechelir, diak el tung ngerechelir. Diak el ngar er ngii a chimo er a ngerechelir el ngar er a leadership meeting. A uchul me ng mekngit sel domes, te mo tia el omes er a senator sei kid el oungeroel er tir. Hal, ng kirir el, oi, a kumdasu sel bo er sei kid, e ng diak a basio er a klisichel a ngii di el chad el oklii a ngii di el chad. Sei kid a uchul. O, le kid me a, el kuk uldasu, sel tekoi er a Belau, sel kaukled me a uldasu, e me a lodak, e osiik er a llemeltel, me a klungiolel, me a llemeltel a tekoi. Ka mo ochotii a uldesuek. Ng diak, ngak a di, ak bai uasei, a lengar er ngii a meeting, a leadership meeting el mo merek, e ng di ungil. Ngii di, ng locha bai kirel kora close el meeting el di kirir el kesaod er ngii, e tuobed e mo er a beluu, e ouchais a rechad er a beluu. Le chelechang a kuk kabelment el Ngeremlengui er a bo karkiu el uasei tia diak el melemalt el tekoi. Te uasei, a kuker a governor el uasei kemiu, diak el governor, a kuker tirka el mechas er a Ngeremlengui el uasei kemiu ng ngar er ngii a ta el me governor e brief er kemiu el uasei ngera kora direction er a urerel, ngera kora somiu, sebechek el ngera krullii el kirel a rechad er a beluu. Te uasei ng diak. Ng bai kemam a olengit el uasei sebechir el mekerang e diak el kengei sei kid. Me ak mo ker a governor el uasei ng ngar er ngii a kora rechad er a beluu me ng uasei, oi, ng ngar er ngii a leadership meeting. Bek el quarter, end er a quarter, e a mo er ngii a leadership meeting, aki chedecheduch. Me ak uasei, oi, ng ungil el kom chedecheduch, ng di sel bo merek, e ng locha kirel el mo er ngii a communication el mo er a rechad el mo ngedereder er tir el uasei a leadership a dilu el mo ngera me aika kid a bo de follow, ng ngar er ngii a uldesuir e molekoi me de adjust. A lsekum ng kmal dikea el sebechel a rechad el oumeeting. E le ak urrenges er a ta er a, ng diak kurrenges, ak menguiu er a ta er a newspaper el Aikerngua Moses el mla er ngii a ta er a candidate el soal mo president el uasei, e le a lsekum ng mo er ngii a leadership meeting, e a kot e ng mo er ngii a meeting er a rechad er a beluu el mo merek e mo er ngii a, me kede mo medengei a uldesuir e mo er ngii a leadership meeting. Se kuk ta er a rolel. A ta er a rolel a lsekum ng kmal sorir tir a melib a tekoi, e ng tibel a ouchais er kid me bo dodengei. Me le bo er ngii a temed el uasei, tilechang el moruul er ngii a doruul er a budget a diak el melemalt el ng diak a udoud el mo er a Social Security. Di kam imagine a lebo loruul er a leadership meeting el dul uasei a compact a di kid a decide er ngii. Oi, tilechang kid a. A uchul me ng diak el kirel ngar er ngii, a diak el kirel el cheldecheduch er a kabelment er a Belau el uaisei. Ngar er ngii a rumtechei er kid e ng iuul a consent er a rebetok el chad. Ng diak di bo el kldibel el dua ki mla kmo ng mo tekoi a compact me ng kemiu a remeau el mo orrenges. Sei kid a danger er tia el leadership meeting el mera er chelecha el sils. Te mlo kldibel el uasei ng mo er ngii a housing. Kid tia a rodech er ngii el mei er chelechang. Te mlo kldibel el uasei ng mo er ngii a NG. Kid tia a rodech er ngii el mei er chelechang. Le ng diak loltirakl er a process er a ureor er a democracy. Ng diak, ngak a kuk diak claim er a leadership el kirel a failure er a NG me a tekoi er a tia el molekoi er ngii el dirrek el mlo merek el ta er a problem. Se kumdasu e ng management problem. Se urerel a president. Ng diak el urerir a rechad er a beluu. Le ngii a implement a ikel tuobed el olbiil me a. Ng di ng diak sei kid el continuation. Ng bai sel kumes er a situation er chelechang, e a president a tuobed el mo rullii a tekoi el oterul er a beluulechad el rokir e mei me ng uasei mkengei er ngii. Sei kid el tekoi a uchul a kmo sei el bo lorael a proposition er ngii. Me bo mnguu a mandate er a rechad er a beluu el uasei tiang, for example, tia ousbech er a tia el tekoi er a marine sanctuary, me a ungil tekoi, me kede mla mo soiseb, mla mo effective, ng uaisei ng diak. Ng mo diak dongam a nguru. Ng uaisei. E sei kid a uchul me ng mlo er ngii a telkib el problem er ngii. Ng diak el problem er a ngerang. Ng mo a ngii a uldasu el ng mla form er ngii, kongei er ngii er a 80%, e ng ulemei a se kom mo follow er a 80%. Me ng mlo er ngii a telkib el cherodech a rebebil er a rechad el kirel. Me a uchul ak uasei, ng locha ungil el mo er ngii a telkib el kirel aika el major el tekoi. Me a tekoi er a compact a bo merek e kemiu el ngar er a leadership el decide er ngii, el mei e ng dirk mo er a rechad er a beluu el bo el sengkio er ngii. Kau ko, Moses. Me a uchul me ng mlo er ngii a problem er kid el mlo seven times el mo di diak. Ng diak a chimo er a tekoi el kumes er ngii, e ak kmal dirk mlo medengei er tia el rokui el eim el klebesei. El uasei se er a kot el kebesengil a kot el buil e ng mle stop a ikel teblo el meklou el kombalii er a PITI me a Union Fishing el ngar er a eai. El chelecha el sils e ng mla mo diak a tuna, ng mla mo diak a katsu. E a ikel kombalii a mla mo er a beluulechab, a mo er a ta er a beluu. Tia kid a chimo er a tekoi el kumes er ngii, el rak, ng ulterekokl el mo er ngii a omelodech el mo er sel llach el kirel a tia el marine sanctuary, sel mle stop er a tuna me ng diak el ngar er a eai. Le kumes er chelechang e ak mesuub er ngii, e di mlo medengei el uasei ngar er a 6 million el mo er a 8 million a ikel income el soiseb er aika kid el ikel omenged. E a rechad er a Belau, a chad el ngar er ngii, mle chad er tia kid el marine sanctuary, uaisei a tolab a statistics a uasei a rechad er a Belau a menga 200 el million, 200 el ton el tuna er a ta el buil. Aike el rokui el mo er a restaurant, me a stoang, me a mo er a, aike el consume er a chelsel Belau. Ng diak lolekoi aike el kuk travel outside. Me ng tiang a kmal klou el kelel tia tuna. E a kumes e ng aika el tuna, aika merael ngii, ng diak a sebeched el mdechei el mlo er a Belau. Me ng klebelung el tekoi a mo er a, e mdul a sehal, lak mngar er a eai, mo er a Uaruk, mo er a Lukilei, mo er a Beluulechab. O, me te ma uchul e a tirka el, aika el omenged a mla move el mo er a Beluulechab. A debate a mla mo merek, a gate a mla mechesimer. Ng mla tuobed a bilas. Ng mla tuobed a diall, e a kid a di kired el di menga consume. Ng diak, hal, hal. Kid a rechad er a Siabal a sebechir el ngar er a eai. Hal, ng diak el sal kmal negative el uaisei. Se er a kebesengei a kmo ng locha mle Monday. Monday, Wednesday. Me ng diak Wednesday el mla er ngii sel. E a minister er a resources, a ngka kid el Umiich, a melekoi el uasei el a ta er a urerek a improve er tia el fishing er a 20 Mile Shore el mo er a rechad er a Belau. Tia el campaign speech. O, me ak meruul er a program el melisiich er a omenged, el diak lomenged a ngodech el chad, ngodech el chad. Mo er ngii, sa uchul tia el llach a meruul e mengiil me oureor er chelecha el eua el rak er a uriul. A mle kirel mekedmokl. A mle kirel kedmekill. Diak sel mei er chelechang, ng mla bai a blatong. Chelechang, ng hal, ngera el, e ngii a mla declare. E ngii a mla declare el mo remurt, e minister er chelechang, e dirrek el chairman er a Ocean Committee. Le ngka el Superman el mekerang e sebechel el mekesai el buil. Umiich ng mo di, ng mo senator. Mla declare. E chairman er a Oceans Conference, el kot el klou el conference el mla mer a Belau er a dekot el mo chad el mei er chelechang. Omdasu e ng sebechel el rullii, me ng diak, sel kurrenges, ng diak a ula, sel kurrenges er kemiu, kom kmal di melekoi er tir el uasei ng kmal betok a omerael me a ngerang. Alii, ng kuk tiang a mngar er a office, becherei a ki ngar er ngii, me ki kuk bo sel somam er ngii, me ki mdung a ikel ureor el kirel kede. Ng diak kemam a kmal somam omngar er a omerael. Ng di omngar er a omerael, omngar er a omerael el mo deruchel. E ng kmal chetimam. Le kemiu a kuk merreder er kemam. Lak mngar er a omerael el mo oderechelir a kmu te rua tang. Sei kid. Mo outekangel el mo mengedereder e kom meklou. E la me mo er se tia kid, e ngak a mo oldubech er tirka el remurt el mo obis a buai el uasei bo mrellii a llach el uasei sel bo er a omerael el mei a lsekum ke spend a udoud er a buai el mo er a omerael er a buai, e ng kirel okedei el klebesei e ke rullii a report el mo tuobed el mo announce er a beluu er aika el media me a mo er a tia el government media el uasei ke mlo ngera ngiluu, e mo tume, e kang e mle tela el udoud el spend. Sei kid a chimo el tekoi el bo kpush er ngii el mo llach, e a lsekum ng diak bo lerellii, e personally ngak a mo mla petition, mo meruul sel mo llach. Sei kid a last el prediction er a uchei er a kbeskemiu a last el prediction. Ngak a predict el uasei tedobech er a Congress a mo merek e a beches el ta mo soiseb. House me a delegate. Te mla mo kmemdasu a rechad er a Belau. Ng mla mo 83 el mong, e ng se dual metengel el bo er a bebil e tirka mekera mekera. E te ngar er ngii a. Te mong e kede bo metengel el bo er a bebil. A dang, di el tirka kid el mle mo er eou, a kuk bo ngmasech e tirka ngar er a bab a kuk me metengel. Ng di te dobech er ngii a. It doesn't matter, ng diak dulu el uasei ng te beches el me alta aika kid el osisiu el mo terulach, ng di kede kuk di mle switch. Te dobech er a Olbiil a change el mo beches el member. Tia kid a kengei er a Olsem, tia kid a dirrek el mo 2020 vision er ngak el kirel, le tia kid a ta er a uchul. A betok er tirke el ngar er a obis a dirrek el kmal mo meklou el chad. Kmal meketau el ngar er a obis, te locha di tir, either di tir el mo tuobed, me a lechub e tirka el mekekerei el buik a mekiis el medokl er tir. I see. Bo el uaisei. Sei kid a. Chelechang medechel a 15 el bung, me ak meskau a 5 el bung Moses el lmuut el otiau uldesuem, me 5 el bung ka rubak. Ng ngar di mo close a ikel. Di ngak a kmal di meklatk e kmal oumerang el uasei a llemelted a kot el klou a ultutelel el llemelted a rechad er a beluulechad. Me a bek el beluu, el tokuni el beluu, a democracy el local government, sel llemelted el mo medengei el uasei ngera ngar er ngii er a beluad, e llemelted el mo kmu uldesued el kirel, e odars a uldesued el uldimukl er a melilt er a rechad el mo rurt er kid. E tiang a kmal bleketakl er a constitution er kid, el uasei a kau el chad er a Belau a ngar er ngii a llemeltem el mo omes a ngii di el record er a government, official record. Sebechem el di tmuu er a obis e mo omes a ngii di el record el ngar er a constitution el llechukl. Ng diak mousbech a llach el mo omtebechel er ngii. E merekong e ngar er ngii a llemeltem el orrenges a ngii di el ongdibel er a government er a Belau, er a ngii di el obis er a government er a Belau. Sel llemeltem a klisichel el ngar er a uchetemel a llach. Tia el delal a llach. Sei kid a kired el smisichii, e ngar er ngii a llemeltem el mo kldibel el muches a babier e odars el mo er a government er kau, me a mo teklem el uasei tia kid a uldesuek, mo bechii tiang. E merekong e dirk ngar er ngii a llemeltem el mo march er a rael, ng rubak a mla ko oldubech er ngii el uldasu, sel lak bo ltaut aika el uldasu, me ng kmal ngar er ngii a llemeltem el mo kldibel el march er a rael el uldasu a sain, el uasei kau el meketeklek a government, tia kid a soak, please e bo mrellii. Me ng, again, ak lmuut el omeklatk er kemiu el ngar er a obis el uasei alii, aika diak a kloklir, e diak molab el mo cherechar, e sel mtobed, sel mtebedang aika el tekoi el moruul a lsekum ng birukl, e sel mtebedang, soam ngike el mo omtechei er kau, ngike el omtok er a ulsiis, e bo loruul a osisiu el tekoi. E a mla er a uldesuiu, e diak kullach er kemiu le aki kuk mla tuobed e mla mo klou el chad, e ng di ng kired el kuk kausisechakl el mo kaudengei er ngii, le tia el beluu a lsekum ng diak, e ng mo metemall. E kid a mla mesa bebil er a beluulechad, e el merael a seseb er a rael, me a rechad a mla mekiis el mo omelub a blai, e mo oldechelakl er a rebulis, e sel government er tir a mlo, te mlo sangklas el mlo diak loes a uldesuir a rechad er a beluu me a uchul me a rechad er tir a mlekiis el mo omengelebed er tir. Di sei kid a kuk mo lebongel e mo idel e ko. Kmal mesulang e kabo udelei. Ng diak, ngak a kmal di mo er sel kot el uchelel a tia el program er a kot el me tmuu er ngii. E ktelii el tekoi e dirk oumera el uasei sei kid a kmal kirel mekedmokl el aika el mondai er kid a di uaisei. Ng kmal kirel a leadership er a Belau el mo terkeklii a policy er a Belau el uasei ng tela el basent er a total resources er a Belau, a udoud, me a rechad, me a omeruul, me aike el bek el klisiich el bo dolechang, a mo kirir omesiou el mo er a rechad er a Belau er chelecha el taem. E ua ngera klungel el basent er a resources a mo er a tekoi er a ngar er a medad el taem. Ak melekoi el kirel a ua ikel issue er a climate change, marine sanctuary, a ikel tekoi er a future el delengchokl. Le uchul ak melekoi el uaisei, a ikel program el dosaod er chelecha el mondai, a diak el mondai er a 20, 50 years from now. Mondai er chelecha el taem. In fact, a ngar er ngii a bebil el mondai er elii, e di dolab el mei. Me ak uasei, tia kid a message er ngak el mo er tirke el mo er a obis, mo beches el dereder el uasei, ak kmal olengit me moker er a rebeluu e mrenges aika el bebil er a tekingel tia el program el uasei aika kid el repeat, le aika diak ki molib, aika ki molai er a rechad er a Olbiil, me a babier, me a rechad el melekotoi, rechad er a beluu. Me ak kmal olengit er kemiu el mo er a deruchall me momes aike kid, e bam cherodech er a chelsel aike el eru el rak, el tela el rak me bo lemerek a rekedmeklii a rechad er a Belau, e bo doruul a tekoi el kirir a mo kiei er a okeim el rak, el 20 el rak. Sei kid a message er ngak e merekong. Ng uaisei ngak a di dirrek el ua ikau, kede er a bo kumerek er a chimo el tekoi er a dekot el omuchel el mei er chelechang. Kmal soak a equality er a kabelment el mo er a rokui el chad. Kmal soak a locha ter a service el mo er a ngar er a bab el chad, me a ngar er eou el chad, me a chebuul, me a merau, me a meteet, me a diak. Le sel kumes er tia el ikal merekong el rak, e ng di ngar medad e dubech el tekoi el uasei, om chad er a kabelment e ng kuk ngodech a osengel a kabelment el eko er kau, om di mrurt er a beluu el buik. E sei kid a uchul me ak mle predict el uasei a special prosecutor a mo diak el chelengii tia el chelungel, ngka a miis el mo diak el sebechel el oureor er tia el beluu. Ongerung a tekoi er a siukang. Ngak a ta er a, ngak a ngar er ngii a dui teluchul er ngii me a Moses me a Ngirmang. Me ng, a kumes er a tekoi er a siukang er a Belau, ng ta er a kot el klou a belkul er a klechibelau er kid. Ng di kumes er ngii, kede mla mechebed er a tekoi er a politics, le lungerachel er ngii a bai mo el chad er a politics er a tekoi er a siukang. Me ak simbai er ngii a uchul me ak mle predict el uaisei. Sel mo me ng last prediction er ngak e soak el di dulii a uasei te dobech er a kabelment er a Belau er tirka el mo remurt. A House me a Senate me a remo president me a mo vice president, almost ng te dobech er tir a mo mengilt er a ikrel Belau. Sel sal mo break even a rokui el tekoi, sel bes absentee, absentee mo change a betok el sengkio er a beluu er a Belau. Er a rechad el diak el kiei er a Belau a mo decide er a mo future er a beluu er a Belau. Me a kulengit er kid el rokui me di mrenges aika el uldesuam. Aika di uldesuam. Aika di prediction er kemam me a ldiak a ta er ngii. A lak mo mera er ngii me a kmal ungil er kemam le kede kakerous a uldesuem. Di ikei a kora mle tekoi el me somam el kmo er chelecha el ta el sikang. E me kmo tia el techall e kureng a suliu. A lak kemiu e ng diak kemam. Sei a chimo el tekoi el kiram mengetmokl er ngii. E a uchul me aki di melemolem el meruul er ngii, aki medengei el uasei a dolemolem e ng ngar er ngii a dekedmeklii el kirel a uldesuir a rechad er a Belau er chelecha el merael mei el sengkio. Me chikung e kom kmal mesulang, e lmuut el ki mo oureng er a ungil, ki mo olengit er a ungil el omelatk me a nglunguuch el mo er a Kambes me a ta er ngii, el kiram el kmal ousbech er ngii er tia el delongelam, bo lsebeched el dobedebekii me a Chief Justice er a nglunguched er chelecha el beches el rak. Happy New Year me chikang e kom kmal mesulang.